Degimina rimchaksotaimo na·simang sakantiko, anga da·alde attamosa video-ko tariatengane, malde anga pringo tarina man·jamo. Da·osa anga ia gimikko tarienga, degimina iano an·chingna gital event sokbaenggipa dongamo. Gital event sokara degimina mitamde ma·sikujaenggen, degimina mitamrangde ma·singanok iano ia events gital sokbaogipao FFSC live watching dongamo. Ia screen-o mesokenga, iano an·ching watch complete ka·na nanggen. Unode ia screen-o mesokenga gimikkon an·ching free man·gen mo, iade diamond nangjok an·ching free man·gen. First tier donga, iako 2000 ong·atna nanggen, degimina ia second-gipa tier donga, iako 4000, degimina ia third-gipa tier-ko 6000 mo. Ia gimikko an·ching free man·gen, diba an·ching jensalo ia 6000 watching gapengahamo unosa man·gen ne ia reward-rangkode. Gapgijade man·jawa, uko an·ching nina nanggen, aro basako start ka·gen, ia gimikko na·songna anga da·o agananggen mo. Iano 4000 watching-ko gapana nanggen. Ino an·ching kapila aro ia gari, parachute ia gimikko man·enga. Iako an·ching ia white color token donga mo. Ia white color token-chi an·ching exchange ka·na man·gen. Degimina ia gloo wall emote, ia AK mo. AK-47, rate of fire de double de ong·ja. Degimina rate of fire donga, degimina accuracy double donga. Degimina aro ia gloo wall donga mo. Ia gloo wall-ko man·gen aro ia emote-ko na·song niangbo, emote mairokom. Emote degimina ia gimikko man·ode an·ching 6000 watching gapana nanggen ne, 6000 degimina ia parachute, gari, ia kapila bundle, ia gimikko man·nade an·ching 4000 watching gapana nanggen mo. Ia bon·eko man·gen manide ia gimikoniko na·song ge·sakosan choose ka·na man·gen ne. Ia tier 3, ianikode, ia AK, gloo wall, degimina ia emote, ia ge·gittamoniko na·song ge·sakosan choose ka·na nanggen, degimina ia second-gipa tier-niko iano 4000 watching gapana nanggipaniko ia gimikonikoba ge·sasan man·aigen, ia gari, kapila bundle aro ia mande parachute ia gimikoniko ge·sakosan choose ka·na nanggen. Na·song chanchie dongbo mo, na·song badiako ra·na sikenga, ia gimikoniko-de kali ge·sa ge·sakosan choose ka·na nanggen. Ia gimikoniko first, second, third, ia first, second, third-nikoba ge·sa ge·sasan man·aigen mo gimikkon. Bon·eko man·gen de ong·ja ne. Mo, degimina iako an·ching basako nina nanggen, November 28, 3 PM, November 28, 3 PM-o start ka·gen, iako an·ching ua somoio nina nanggen mo. Degimina an·chingna bisong redeem code on·gen. Ua redeem code-ko ra·emna an·ching uchi exchange ka·na man·gen mo. Ua bisongni redeem code on·gipako ra·emna an·ching exchange ka·na man·gen. Iako November-ni 28, 3 PM-o start ka·enga. Uno an·ching nina nanggen mo ia gimikko. Degimina na·song ia redeem code-ko on·an salo anga video tariataigen mo. Uno na·song nina man·gen ia mebako iarangko maike redeem ka·na nanggen uko anga skiataigen. Na·song jerangan ua somoio redeem code-ko altue man·a gita, mo joljol man·a gita, na·song namnikode channel-ko subscribe ka·e donangbo, degimina video-ko namnika ong·ode like ka·e donangbo, aro jerangan ma·sikujaengana uarangna na·song share ka·atbo mo. Anga ia redeem code-ko on·ani somoio video tariataigen.